Khrih ih thisen huham thu kan nunnak ih kan phuan tikah Jesuh ih thisen in kan nunnak ih Satan khuaṭuan a colter. Nitin Manna, 2021, May ni 7, tlawngkai ni 5. Jesuh thisen in Satan bumnak a colter. Puithiam bung 1 cang 11. Biakṭheng ihsin saklam kap ah a ṭilva cu a that pei ih a thisen cu biakṭheng ih kap li ah puithiam pawl in an theh pei. Israel ram saklam cu ralthawhnak hmun a si. Saklam ihsin Israel ram siatralnak a thok. Jeremiah bung 1 cang 14 ihsin cang 15. Israel dotu cu saklam ram ihsin a si ringring. Jeremiah bung 6 cang 1 le cang 20 ihsin 23 tiang. Tuni tiang Israel ram ih saklam cu ral pawl ih kut sungah a um. Curuangah Baibal in saklam cu Israel ral umnak hmun tiin a hminsin. Mangbangza a simmi cu mei-ur raithawinak hrangih rannung thahnak hmun cu biakṭheng ih saklam kam ah a um. Mei-ur thawinak ihsin a sim duhmi cu Jesuh a si. Jesuh cu Pathian hnenih mei-ur raithawinak bangin a nunnak a petu a si. Efesa bung 5 cang 2. Jesuh thihnak tlang Kalvari, an vuinak thlan hmuandum pawl hi saklam kam ih um hlir an si. Phundang in kan sim asile, Jesuh cu saklam kam ah a thi, Israel mi pawl dotu pawl ratnak hmun saklam ah. Himi ih sim duhmi cu Jesuh ih thihnak in Israel mi pawl dotu ral a colter tinak a si. Zumtu pawl kan nunnak ih Satan hnaṭuan khal Cungnungbik Bawipa Pathian ih puithiam kan si ruangah a col a si. Thuphuan bung 1 cang 6. Aaron ih fale pawl in thisen thawn biakṭheng kiangkap zaten an theh thluh bangin Jesuh ih thisen in zumtu pawl cu in tuam thluh a si. Hi thu hi kan church member a simi ralkap pakhat ih nunnak ah a tak in a lang. An ralkap umnak hmunpi kiltu sentry a ṭuan lai ah zan khat cu ṭek a tla ciamco. Asinain cumi pa cu ṭek tla ih thi theinak lakin Bawipa ih a humhimnak thu teti khannak a nei. Amah cu ruahpi tak zet lai ah window kapte ah a tang. Pakhatte in a tleuh zetmi ṭek in a kiangnai um pa cu a tlet ih a ngah. Cuih tleuh in inntlun khuh tluan electricity a fehter thluh. Anih cu window frame ruangah purple flash in a kham ih a thi lo. Jesuh ih thisen in i tuam ih i kilhim a ti. Jesuh cu thangṭhat in um sin ko seh, ziangahtile Jesuh ih thletmi thisen in kan ral Satan ih in donak cu a colter zo a si. Satan in na nunnak lamzin tluan a lo kap a si khalle a poi lo. Jesuh ih thisen in a lo khuh asilole a lo tuam sung hmuahhmuah cu Satan ih donak in a lo siatsuah thei lo, na him a si.